Kardom Karbi Anglong and welcome to my YouTube channel, Artanam Tunu Officer. So guys, pini abang hadi neli ning thi athe ke pilo, Facebook hadi kaprek khuli pidat lalo alam abang ke. Neli hem asor Facebook hadi profile si mane bikok alam abang ke. Hanjang Singgur pu nanglitum theklongpo la screen along. Alangli la neli hem asor photo si bikok. Seson abang chumtha nangne mandu tame. Lapen neli tame hai chumtha the, lapen bang photo bi nangne Facebook along ke. By chance mo la, angsi pini pina upload putang ke mal ke therak nang ke. Rat lo bo. La seson nangne. Ale nangli methang photo do, nangli methang photo chibi-ik non. Lason bang kaprek kaprek photo nanglitum bi nangne. Lake ahok. Nangli chinine pen lapuson kebi ma. Ma chinine pen nang bi lo nangli. Si matha tha nangli. Lason ke bi nangne most tame neli nangthanlo lapen Facebook Hanjang Singgur. Nangli hadi matha chokche pik an athe kopilo. Neli hem asor a photo si nangli bikok profile. Lapuson ne choklem chokchelo. Lasi kadokave aphan si me choningri lo. Lason ke choklemri. Lasi la Facebook profile abang hadi larsarang kaprek nangli photo chibi non, Hanjang Singgur pusi dak ketok. Nangtum langdam-ik tha. La neli hem asor photo chibi-ik tanglo. Lasi, lapu-an lo neli lamthe ke, kardom. Lapen kadokave korte ingjir do-an sitame hadi lapuson chumtha nangne. Bang photo theklok lo la di, la neli methang profile along hadi chibi nangne labang ke ahok lo. By chance mo laso amonit pini pina upload thap ra pute koson lo lake ante. Nangli chumtha non. Kardom.